Maya pa oras, Labuat Kapampangan. Tsutana na magkikatamong tegalugang video. Dening kayabe kong ngeni, kayabe talagang advokasyang susuporta at sasaw. King manantabe, king katamong katamong video ne. Tsu kami ngeni king San Guillermo, king Bakulod din eh. Bakulod. Bakulod. In kening banda ako kaili, yapi ni Philip Lagman Banyes. Nung ulo tayo, kaya may labasan na video tamo. Nakanya mo ni kakalakar nga mano ne. At ining kening bandang urang ko, Louis Basilio, yapi ning Luisi Dawayan Basilio kayong Facebook ne. So ini kadinalan at labing adwani karang kaya katamong tegalugan video ne. Medyo liwayan bagyang ini uling lamaan do ring gamitan tamo phrases la ne. So mumunan dili kayang-kaya meyan ing mas manayo na king Kapampangan Agyumeng agyuyan. ing tutuki rin kilala ing mas manayo ng Kapampangan. Kaya naman kakilala. Wow, hindi naman kakilala. Ing pangatlo, ini intero yung Tagalog ini kahit papano ana. Mas manay niya kayong Kapampangan, adyang makapakanano. Kanyan. Ing tutuki Tagaya Lubao ing ayasawa na. Ana, ing mas manayo ng Kapampangan. Tagalubaw yung ayasawa na. Way itang giya kanyang tawlin ning Lubao ay kitang mumuna. Ining tutuki panakendaron damang karen kaya na kan bagay may kayaan na. Mon mangutang yan bagay may kayaan na. Ing mas manayo ng Kapampangan, Bagay me. bagay may itang kaya kahit parang bagay mo kaya ring Tagalog eh. So ing kanam munikala ning Hieronimo Constantino ini malakas singuran mo rin Kenny ana. Ing mas manayo ng Kapampangan, Masikan mo naman ng uran Kenny. wow. Ining tutuki ini ane kanong Makapanyo ka na ako eh. adwayo ibig sabihan na ing mas manayo ng Kapampangan, Adwaya buring sabyan. adwayo ibig sabihan. Mas manay niya ka rin. Wow. Ing katukino magkahiwalay la na ing mas manayo ng Kapampangan May kakawa nila. kakawa nila. At intawli kaya nga kaya kayapin ing mas manayo ng Kapampangan Nyapin o kaya anyapin. kayapin. Deta namo at pakisabi mi kanaya ko sasabihan patse Kapampangan tamo mi pangapampangan tamo din kay katamong anak din kay katamong apo pasuswan talam pasibayo kay nga manong siswan. Pagkakarinay Kapampangan kayo, pag maragulyo dapat, pengaryo, kapatadyo, asawayo, bayoyo, pelalong anak yo. Kung marinay mga Pampangan. Wow, pagmaragol tayo. Marakalya abye kayong Kapampangan. Ako tiro na ako makananong maging puso na ning maging Kapampangan. Den ka na akong anak mula kay ning pangani ang gagang bunso. Magsalita lang Kapampangan. Itsapera lareng Tagalog. Ang koreng English. Abalo jamo rin yan. Wow. Ayo pigagan ako mabiyasa lang mo rin putang mag-aral lang kareng Madalbelan TV mabiyasa lang Tagalog din. Yapin na pag masabalan tayo yung kaya katamo nga mano. Kasi nino magmasabal nung luway itamong Kapampangan. Aliwa mo itamong tao Pampangan siyempre din tao king Tarlac. Takalaray Kapampangan king Bataan makanyan. So makanyan man ang ganay pa mo kay ang ganyan tutugi at Marami pakabay. pakabay dakala salamat at Salamat kay Kumenalbe. sa kakaling mo ni Daki kay Batcheng Inalben Luid Tamungan. Wait, tamo nga. Luwid Tamongan.